Yeah! And this is the resistance vibration tonight. We just wanna rock it in your party, sing. Hey! Jump, jump, jump. Ooh, ena bien lontan, mo'nn fini, fini, fini kit sistem lekol. La mo rann enn gran sapa, mo'nn arive swiv enn sistem rastafarism. Mem ki sa ti bien difisil pou mwa, mo ti kontan parski mo ti pe aprann laverite. Jerry, bonzour. Bonzour, Anis. Mersi pou to prezans dan Phoenix Café Kiltir. Donk, Jerry and the Resistance, deza de album, Why an 2008 e Leritaz Seggae an 2013. Donk, sa fer, nou kapav dir ki sa fer lontan ki Jerry and the Resistance dan picture mizikal a Moris. Donk, ki to parkour de Jerry and the Resistance? Donk, pou koumanse, donk, Jerry and the Resistance inn forme avek trwa personn. Donk, kot nou ti pe zwe dan lotel, avek plizier stil de mizik. E par laswit, nou deside pou fer li vinn enn band, Jerry and the Resistance, avek wit personn. An 2008, nou fer enn premie album ki apel Why, avek enn variete de stil de mizik. Ena reggae, ena seggae, ena osi salsa. Donk, apre sa, ofiramezir ki nou travay, donk, mo finn inflianse par le seggae. E an 2013, finn ena Leritaz Seggae. Ena ki vini avek enn bon spiritiel parski li kone so pep res touzour an danze. Ena ki vini avek enn lot lespri, li so program vinn dezabiy tou bann zenn fi. Ena boukou de balansman par isi, aha. Donk, to ti pe dir taler la ki Jerry and the Resistance, li ena boukou linflians. Donk, ki sa bann inflians ki nou kapav retrouve dan to lamizik, biensir, le seggae? Osi, ena enn inflians de inpe jazzy, inpe soul, inpe afrikin, sirtou afrikin, e osi le séga morisien. E donk, to bann proze pou le fitir la, ki bann proze de Jerry and the Resistance? Ben la, tou resaman, nou fek release enn single, donk, ki apel Pake Linz. Donk, mintnan, pou lane prosenn, nou pe atak nou album, trwaziem album, pou apel Sapit Seggae 1. Jerry, antan ki mizisien, to ena deza enn long parkour bien etabli a Moris. Donk, ki to vizion de lamizik azordi a Moris, ek notaman le seggae? Pou to kone, sirtou le seggae, se enn mo for. Donk, li fer Lil Moris avan tou. Travers boukou zafer, to konpran? Donk, li enn fason a mwa, mo kapav exprim mwa kouma mo bizin. Donk, nou kontign evolie lamizik la. Nou kontign les bann zenn ki pe leve dakor lamizik la, aksepte lamizik la, e par laswit nou kapav kontign liber lamantalite morisienn e avans lamizik la pli lwin. Se tou dimoun dan Lil Moris, nou tou ansam e nou kapav al lwin ansam. Donk se sa le mesaz di seggae, se enn mesaz de verite, enn mesaz desperans, kot nou kapav osi pran lamizik la, amenn exteryer e nou donn li enn lidantite morisienn. Donk, nou tande osi boukou to bann lamizik sa bann dernie tan, notaman de sanson, ek sa melanz seggae ek mizik indienn. Dou sa melanz etonan la inn vini? Donk, sa finn vini touzour apartir lotel. Kot, kouma enn klian indien ti pe demann mwa, enn sante, si mo kapav sant enn morso Bollywood. E souvan, mo pa ti ena li. Donk, apre, mo dir, "Be non, mo bizin, Jerry, to pou bizin al aprann enn morso dan sa lanvergir la, kot to kapav pler tou lemonn." Donk, mo'nn ale, mo'nn travay li, mo'nn vini. E kan mo vini, mo zwe, bann la bien kontan. Bann la bien kontan stil la. E apre, avek mo band, Jerry and the Resistance, nou esey sa. E mo trouv le ritm sege al bien lor la. Mo dir, be, pourkwa pa? E sirpriz, lapopilasion morisienn inn bien kontan sa zafer la. Eski zot kontan? Florian, bonzour. Bonzour. Mersi de vinn zwenn nou ek Jerry dan plato Phoenix Café Kiltir. Un plaisir, merci pour l'accueil. Donk, Florian, du groupe Cadenza. Cadenza. Rakont nou ki e Cadenza. Alors, Cadenza, c'est un groupe de jeunes artistes émergents. Kontan apel nou bann Zilwa des temps modernes, ki, voilà, ena pou mision ofrir enn zoli lexperians mizikal au public mauricien e nou fer bann stil ki lie blues, balad, sega e bien sir enn ti tous de sega tanbour, de reggae. Ki to bann orizinn? Ki e mo bann orizinn, voilà. Donk, Florian, ki bann mesaz, ki bann size ki to parle dan to lamizik avek Cadenza? Alor, nou koz de plizier soz, me dan nou bann tematik, nou koz bann fam ki dan nou lavi, bann fam ki aport nou boukou. Nou rakont bann zistwar, bann zistwar ki tou dimoun kapav retrouv zot dedan. Voilà, tou sinpleman, pas enn bon moman. E bliye zot problem e konsantre lor nou. Voilà. Gard trwa ti pwin dan losean. Me kan nou koste, nou fer plis ki enn pa zean. Enn ta finn mor pou nou gagn seki nou ena. Se pou sa mem bizin al delavan. Nou gard trwa ti pwin dan losean. Non, tou nou zefor pa pou al dan nean. Enn ta pe mor pou gagn seki nou ena. Se pou sa mem bizin get delavan. Dousman, dousman nou pe grandi. Dousman, dousman nou anvole. Li pran letan realiz enn vizion. Tou to pasians li dan lorizon. Oh, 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 la, la. Wi, nou met lafaya kot nou sa ti bazar. Anou bat sa sega. Oh, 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 la, la. Wi, nou met lafaya kot nou sa ti bazar. Leve lame, leve, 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 oh, leve, hey, hey, leve, leve, leve. Donk, Florian ek Jerry, zot inn swazir pou sant enn sante Kaya, sant lamour. Donk, kifer sa sante la e ki li reprezante pou zot? Donk, pou mwa, kifer inn swazir sa sante, Sant Lamour la, donk, se enn premier de Kaya limem. Donk, o debi, sa ti apel Troisième Sens. Apre, li vinn Sant Lamour. Donk, se enn sante, se le debi. Li mark le debi de lamizik sege. Donk, mwa, mo dir, be, vi ki mo lor pa la, donk, pourkwa pa rekomanse o komansman pou amenn sa, kwa. Wi. Amenn le sege sa zis valer, etan done ki nou pe fer enn jam ansam. E twa, Florian? E pou mwa, se parski tou sinpleman, nou sant avek lamour. E kel lot sanson ki enn sanson ki kree par The King of Seggae, ki kanmem Kaya, e ki les enn enorm eritaz pou nou. Donk, si nou kapav bann anbasader de so leritaz, ben, se enn loner. Ki mo resanti. Bizin koze laverite, zenes. Fami ki ti la pa ti le tande. Vomie vinn motive, bizin lasazes. Zot kapav sant ansam ar nou. Mersi boukou, Jerry ek Florian, pou zot prezans dan Phoenix Café Kiltir. Donk, mo swet zot ankor boukou sikse dan zot bann proze respektif. Mersi. Mersi, plezir. Mersi a zot. Ki nou fer ek enn lalimier. Mo koumans gete ki frekantasion ki mo ena. Mo ena enn sans ki nou fer ek so lintelizans. Mo lavi pieze telman li presie. La mo ena enn sans ki nou fer ek so lintelizans. La mo pou dir zot ki mo resanti. Zidom, dom, zidom, idom. Sante! Zibadadida. Sante! Gadidop. Rapapap. Dibadadidap, dabadadidedo. Mo ena enn sans ki nou fer. Mo koumans gete ki frekantasion ki mo ena. La mo ena enn sans ki nou fer ek so lintelizans. Mo lavi pieze telman li presie. La mo ena enn sans ki nou fer ek enn lalimier. La mo pou dir zot ki mo resanti. Mo ena enn sans ki nou fer. Wi, mo pou dir zot ki mo resanti. Mo ena enn sans ki nou fer. Wi, mo pou dir zot ki mo resanti. Mo ena enn sans ki nou fer. Oh yeah. Wi, mo pou dir zot ki mo resanti. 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 Mo pou dir zot ki mo resanti. Yeah, big up, Cadenza. Yeah, respect. Mersi, mersi.